today's video guys, so maligo sa pudan no adis mo dog clinic. So mao din ni akong aping guys basta magsakit na kong ngipon, cute kaayo. Ug karon guys nang pun mi dira nagsabay day min duha kay lagi kay para kami duha humana min duha. Og karon guys kay human naman mi so nakailis na pud day mi dira og nag-skincare na lang pud dayon mi dira kay para dili ta mga sunog at naong sa init kay allergy ra ba. Sana all. Karon guys kay nagpabugkot day na si Mama la sa ako kay lagi kay para di daw kag iyahang buhok. Og shout out day kay uncle no nga nagpasabay sa amo nga mugawas sila. So karon guys kay timing kay mugawas pud may iya pud ming gipasabay. So timing kayo guys no nga nagpasakay si uncle kay lagi kay timing musimba pud sila kami mugawas sa nya plus 10 ka sa langit ko. Salamat kayo. Og karon guys kay nakabot naman pud mi diri sa dental clinic. Og for today's video guys, sirado gud siya no. Og karon guys kay ako man jud nakita sa ilaha dira is mag-abli na sila every Saturday ug Sunday. So karon lang guys kay sirado sila kay siguro nilakaw ang dentista. Og karon guys wala pa di ay may nang hawa kay lagi kay nag-standby sa midra kadali kay lagi kay init kaayo guys unyag masunog ni among mga panit charis. Dere day ko magpaibot sa akong ngipon guys, share ko lang og sirado man jud sila no dili na nato sila mapugngan kay sirado man jud lisod sab charis. Og dere ra day na sa Mabua Quintos og sa highway ra makita ra na ninyo og magbiyahe ka dira Og karon guys kay nakasakay naman pud mi kay moadto na lang mi dito sa among adtuanan og magpaabot nga moabot mi dito So karon guys kay nakalabay naman pud mi diri sa mga palitanan kay lagi kay hapit na pud ang pista diri sa Tandag. So ayo guys kay lagi kay naay mga artista nga moabot. So wa nagdugay nakaabot ra sad mi diri ano. So mao na guys outfit check og karon guys ang isa busy kaayo og sukod nga dili man amo palit. Di anhira man mi diri guys nga nagpabugnaw busy kaayo ang isa og kanang nag-change outfit guys kay lagi kay nagsukod-sukod man na siya kay lagi kay di man amo palit gihapon. Og nakabantay ka ani nga t-shirt guys, tao ka og nakasuot ka ani sana.